thaij rau nej saib hais tias peb ua zaub zoo li cas na. Thaum peb muab hlais tas peb tseem yuav muab coj los pav, pav tag ces peb tseem yuav muab coj los mus tsaug li no na. Peb tsaug huv tib si na, ces peb mam muab pack rau hauv lub box. Ces ib box no yog 24 pob na. Cov no yog zaub paj los yog yus tshais xov, so nws ua nyuaj thiab na, nws tsis yooj yim li. Thiab nws siv sij hawm kawg na, ib tag hmo los tseem nyob pem teb los mus ua tej zaub no nws tsis yooj yim kiag. Thaum es tuaj txog tom tab laj nej yuav los noj mas nej kuj xav tias cas zaub organic ho yuav kim tab sis nws tsis yog hais tias yuav ua yooj yim, ua tau puag thaum lub noob tuaj hlais tau muab tsaug zoo tib si mam coj mus muag lawm tab laj. Ces ib pob no 3 doos 4 doos xwb ces tej txhia tseem tias cas yuav pav me ua luaj thiab cas ho yuav muag kim ua luaj tab sis nej muab xav hais tias kev ua no nws tsis yooj yim na, qhia no rau nej paub xwb. Los muab tso rau nej paub hais tias ho zoo li cas. Peb tsis yog hais tias de los ces peb cia muab tso los los av na, peb tsaug zoo tib si. Muab tej box tshiab tshiab coj los rau xwb na, rau tsis tau cov box qub es box California peb rau tsis tau na, vim yog peb cov khoom yog certified organic. Peb tsis xav kom muaj cov tshuaj los cov zaub es nyob hauv cov los rau chiv los yog tua tshuaj, peb ho muab peb cov mus rau ces nws ho lo peb cov zaub na, ces peb ua tsis tau li ntawd ces peb rau cov box tshiab tshiab xwb na.